subscribe ka·bo aro kantirongko sikdepbo aro all ong·bo donbo. Maidakode gital video-ko ma·sina gita. Dakemna ripengrang, da·alde anga ia motorko fuel change ka·na am·enga. Dakemna na·simangna mesokatgen. Maidake change ka·na nangmo, uni gimin na·simangna uiatna am·enga. Dakemna angni video-ko skip dakgija sulsul dake niaibo, uno na·simang ma·siaigenmo maidake change ka·na nanga. Uni gimin na·simangna anga uiatgen. Da·o anga kuligen, anga kuliakode mesokatjawa. Bang·batan kulinade changtokaiamo, motor ma·makode kulinade man·tokaia gimikan. Dikimna kuliakode mesokatjawa. Dakemna aro ai ge·saba dongamo, angni nok bang·e sokbaenga angni nokonade motorrang. Ia nibo, da·ode na·simangna kule mesokatahamo. Dakemna, ina da·o an·ching coil teke, ina slot coil. Iano da·o an·ching filter tugen, ina. 10.5-mo, ini inch 10.5. 5. Aro body 11.5 ini body. Aro core indake dake change ka·na nanggen na·simang. Aro na·simang ikusan na·simangna anga watetenga. Chu·gimikode watetjawa. Iano indake dake salabo iti. Maina ultal paltal ka·ode motor namjawa. Ia kusana na·simangna uiatenga. Iko indake dakemna kae dona nanggen. Ma·sina gitamo changgipino fuel wena ja·mano ma·sina gita indake dake dona nanggen. Da·ode na·simangba wena man·ai nokomo. Indakemna angni skiatande iasan. Machine-nikoba indake dake ra·emna kana nanggen. Iano sa, gni,